dari Datuak Ajuang jo rombongan nan masih barado di lua, sampai bapanjang lagu niko manompang di jeja. Ucapan baguru samalam suntuak, salam-salam ka nan basamo. Sungguahpun kito badulu bakudianan, namun hakikatnyo di sinan juo manjalin hubungan silaturahmi malalui talang saruih, malalui saluang bedendang. Lanjut lagu dipapanjang. Dari nyo Mak Pakiah galo gandang, yo heran samalam kini, jo sabahagian pagurau nan datang. Ko ndak disampaian baa lah nyo baju piti bakandak ramasan, yo. Tukang oyak pun kolok manasok. Mohon maaf kalau bagi yang tasingguang. Heran, Mak Pakiah malam kini jo pagurau nan sabahagian nan datang. Talingo kanyang tapokok indak keceknyo. Ringkam bamanuang-manuang sajo. Sato baiak bagilah manyumbang dari kita untuk kita, keceknyo. Pasan dari Mak Pakiah. Iyo dari Datuak Ajuang, papanjang lagu niko, sungguah pun tagak di lua malam kini lai sato juo papanjang lagu. Ulang dari hulu, elok dipangka, pantun lia nan sabanta ko, sabab balah bitu, ujan indak, rinai pun indak, nan talingo Datuak Ajuang masuak aia juo, keceknyo. Baa Mak Pakia ko bisiak kamari nak kambang babak doh. Darinyo Mak Pakia, bapasan kabakenyo gaek lasuang gadang Pak Jorong lamo kaniko juo. Pak Jorong, baa agak ginyo Pak Jorong, lai lamak raso lontong, sabab nan talakik bagai dek Pak Jorong babaso kabake kami, keceknyo. Antah paruik lapa, antah lontong nan lamak, antah ratongan nan lapang dek Pak Jorong malam kini, pasan dari Mak Pakia. Lanjut. Iyo, darinyo Pak Jorong lamo, gaek lasuang gadang kaniko juo, ulak dari muluik, ado maka pantun lia nan sabanta ko. Sungguah pun Pak Jorong nan ka muko, tapi ko khusus untuak Pak Wali Tigo Koto, keceknyo. Sabab bara itu, caliak-caliak Pak Wali malam kini, kalau indak amai rintang duduak bamanuang sajo, banyak gigi otrek pado gigi majo. Cubo kalau ado amai, cando piti indak ka laku bisuak pagi dek Apak Wali, keceknyo. Lanjut. Dari Aak Rafli, tetap ayam Aak Rafli naiak, lia simpang rundio. Kalau mamas kambang, buruak keceknyo. Carai. Aak Rafli. Baa, lah carai, baa carai, baa tadi, Aak Rafli. Baa jo mamas kambang. Onde. Ada garis, dek bisa, keceknyo. Oh, sabanta dari Abang Megi. Jan kalah draw sajo nan namo doh. Abang Megi ado pulo sayangnyo. Ayo sayang, mama si kamba, keceknyo. Lanjut. Oh, dari Aak Rafli. Stop mama si kamba, naiak ayamnyo lia simpang rundio, keceknyo. Mama si kamba buruak. Baa lah carai, baa carai tadi? Baa carai? Ah, tu. Oh, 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 oh. Ah, ndak bisa lah, Cak Charles harus naiak Mak si Kamba. Oh, dari Abang Charles, ndak bisa ayam Aak Rafli naiak. Tetap mama si kamba naiak di lagu niko. Dari Abang Megi, tetap ayam Abang Megi mama si kamba naiak di lagu niko. Selamat tinggal, Aak Rafli. Oh, oh, oh. Ndak bisa. Dari Aak Rafli, tetap lia naiak lagu niko. Di mama si kamba, baa tadi, baa tadi di mama si kamba? Lah carai, gitu. Nah, naiak sayangnyo. Oh, dari Aak Megi tidak bisa, ayam Aak Rafli naiak. Tetap ayam Abang Megi nan di sabalah tukang saluang. Salam cek lu, salam cek lu. Ah, tu ah. Oi, oi, nampak tu. Ah, tu ah. Ah, sakik ati Aak Rafli. Ah, deh. Dapek tando sayang. Agiah lah kain saruang Aak Rafli ka lia. Agiah kain saruang siko ha. Naiak Mas Kamba. Naiak Mas Kamba, pasang dari Abang Megu. Oh. Dari Aa Ramli, tidak bisa naik Mas Kamba, tetap ayam Aa Ramli. Ado kain saruang tak dia, biar nampak dulu. Kain saruang. Ko tando sayang Aa Ramli. Ha, dapek kain saruang. Di Abang Megi topi, no, keceknyo. Ha, mahal lah kain saruang pado topi, lai. Aa Ramli, ya? Ha, tu. Abang, kain saruang abang pinjaman, Bang. Op, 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 dari Abang Megi ndak bisa naik ayam Aa Ramli, tetap ayam Abang Megi. Ado pulo Aa Megi kain saruangnyo, kain saruang Mas Kamba. Ko kain saruang tando sayang. Nah, Aa Ramli kan ndak punyo topi, sarupo Abang Megi, keceknyo. Kalau kain saruang Abang Megi ado pulo. Dari Aa Ramli topi. Aa Ramli kalah. Kalah. Oh, dari Aa Ramli. Abang Megi sayang. Aduh. Bialah di Abang Megi topi jo kain saruang, kalau tipak di Aa Ramli, balanjo anak jo kiriman. Imek-imek malakik abang pulang, ya sayang, gitu. Naiak ayam Aa Ramli. Oh, agiah mikro ka ayam Aa Ramli. Mikro, agiah ka ayam Aa Ramli. Abang Megi. Oh, mikro. Tapi lah bapana doh, Abang Megi. Lah dapek kain saruang, lah dapek kain saruang Abang Ramli. Oh. Dari Abang Megi. Dari Abang Megi naik Mas Kamba. Salam dulu, agiah lah piti balanjo. Abang yo, ma balanjo anak. Ah, tu. Jan kalah draw sajo, Aa Megi ndak namuah doh. Ado pulo balanjo anak, balanjo sumatra betul ini. Tidak bisa. Tetap naiak ayam Aa Ramli, gitu. Kain saruang Aa Ramli, kain saruang Aa Ramli, jadi bawa pulang, jadi bawa pulang. Oh, dari Abang Megi. Ndak iko naiak doh, tetap Mas Kamba ayam Abang Megi. Apo tambah balanjo cek? Agiah Abang Megi, agiah tambah Mas Kamba. Tambah balanjonyo. Oh, sabanta. Dari Aa Ramli, mamambang uwak ceknyo. Iya, Cak, ai ayam Aa Ramli, iya, Cak. Dari Abang Megi. Dari Aa Megi, lia buruak Mama Kamba antik, naiak Mama Kamba di lagu nan iko. Ha. Oh, dari Aa Ramli. Ya, ya, ya. Naiak Lia cantik. Kambang uruak dak naiak juo. Nyuko dia, nyuko, nyuko dia, nyuko dia. Ha. Naiak dia. Caliaklah kamari, caliak kamari, kain sadonyo, kain Oh. Dari Abang Megi. Tetap naiak Mama si kambang cantik. Iya, uwak ceknyo. Naiak Mama. Oh, dari Arabli. Dak bisa naiak Amang bauak, tetap naiak. Ayang iya cantik, ceknyo. Ha. Oh, cerai. Cerai, cerai, Abang. Dari Abang Megi. Tetap naiak Mamang Bantik. Baco surek cinta, naiak Mamang Bantik. Agiah mikro pakai Mas Kambang. Mama Kambang Bantik, ya, uwak ceknyo. Aku surek cinta baco ya, sayang. Ayo, baco, sayang. Kareng-kareng baconyo. Mama bauak tetap naiak Yantik, ceknyo. Salah. Yo, Mama Kambang lah carai, baa tadi carainyo? Baa? Ha, tu. Deh, panjang deh. Ambil, oh, oh, sila. Oke, selamat datang, nomor 3, silakan marampek samo kenal dengan kita, Datuak Mudo. Ujan dari Inai mungkin sedang jalan, ya. Itu pulo Babang Padik, silakan marampek samo kenal duduk kito. Kalau tagak dengan kalam, baalah kami ka manyapu, kurang jaleh tampak dari sebelah. Oke, lah panjang pulo ka lagu niko, saketek kito bari bacacah, ka banyak kito bari bongkuak, lagu kito manongkuak, atau kito kandak saketek surang. Nak rato pandangaran malam kini, nak rato bak padi mudo, nak licin bak bintiang camin, nak jan lamo bana tatagun kandak nan lain, ya. Di lagu niko kito pacu, lagu iko pulo kito papanjang. Kito angkek kato barikuik, rombongan Putra Piliang dari Tanjuang Barulak, Padang Panjang. Jo lagu paragah baliau, Arek-arek Lungga dilenongkan. Sabalun lagu dilenongkan, langsung dipapanjang dek Aak Megi. Nah, Mama si Kambang manikam partamo keceknyo, baru tikam dek nan lain-lain. Tatampang salam di lagu iko, dari Putra Piliang Tanjuang Barulak Padang Panjang kabake nan basamo, nan lai hadir samalam kini, nan indak basibak mak jo basisiak, indak bainggo jo babateh, di lagunyo Arek-arek Lungga. Oh, sabalun lagu dilenongkan, langsung dipapanjang pulo dek Aak Rafli, ndak bisa nan buruak naiak, tetap nan cantik di sabalah tukang ayak, keceknyo. Ayah Aak Rafli. Ayahnyo nan cantik yang di sabalah tukang oyak naiak. Tak bisa yang lain-lain, sabab yang lain buruak keceknyo. Lanjut. Ah, tu alah tarai. Panjang lai sampai kamari, ah. Oi, oi, oi. Ah, sampai kamari, sampai kamari. Oh, dari Aak Megi. Naiak Mama si Kambar cantik, ceknyo. Iyo, buak, ceknyo. Yo. Oh, dari Aak Rafli, alun bisa ayah Aak Megi naiak Mama si Kambar buruak, ceknyo. Tetap naiak ayah Aak Rafli dari sabalah tukang oyak nan cantik, nan manis tu. Bara baliaknyo? Dari Aak Megi, ndak bisa ayah Aak Rafli naiak, tetap ayah Aak Megi. Nah, di sabalah tukang saluang, Mama Bantik, alam cek, alam ya. Iya, cek, alam ya tu. Ah, tu. Up, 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 up. Tolong geser mikro ka ayah Aak Rafli nan sabalah tukang oyak. Oh, itu naiak. Mama, mama. Mama bauak rancak ceknyo. Nah. Dari Aak Megi. Ko buak tuluak lo, ko koncak konteng ko ceknyo. Nah, lanjut. Iyo, mama Aak Rafli yang rancak ko. Itu buak Aak Megi buak ko ceknyo. Ha. Dari Aak Megi. Iyo, ayah Mama Bantik itu buak ko, buak ko ceknyo. Ha. Baa, Aak Rafli. Ayah, ayah Abang Megi yang cantik yang di sebelah tukang saluang Mama si Kambar. Ya, nampaknya ada abang baru di luar nampaknya. Yang kata lapik sama kenalan untuk kita, kalau tidak berubah, tak boleh bikin rugi. Tak bisa itu naiak tu, buak ceknyo. Tetap yang cantik, ayah Aak Rafli. Oke, terus. Lanjut. Yang di sana, yang pakai baju hitam. Aduh, salam sayang. Aku rokok bagencu. Masalah ini, Arafli. Oi, oi, oi. Alah kasadak nak Arafli macam dia ni. Batuk sakik dado.